Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahi ngawiti ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Ar-Rahmani zat kang persifatan welas asih ing dalem donya lan akhirat. Ar-Rahimi zat kang welas asih, zat kang persifatan welas asih ing dalem akhirat bloko. Dari lafaz Bismillahirrahmanirrahim kita mengetahui bahwa Allah punya sifat Ar-Rahman dan sifat Ar-Rahim, yang keduanya menjadi naat dari lafaz Allah. Ar-Rahman dan Ar-Rahim bisa dimaknai bahwa kasih sayang Allah itu dicurahkan kepada makhluknya baik di dunia maupun di akhirat. Itu tercermin dari sifat Ar-Rahman. Ar-Rahman itu adalah sifat kasih sayang Allah yang dicurahkan oleh Allah kepada makhluknya baik ketika di dunia maupun di akhirat. Oleh karena persifatannya sangat luas yaitu di dunia dan akhirat, maka seluruh makhluknya mendapatkan nikmat atau belas kasihan, baik itu yang beriman maupun yang tidak beriman. Setan yang tidak beriman mendapat belas kasihan Allah lewat sifat Ar-Rahman. Sedangkan lewat sifat Ar-Rahim adalah kasih sayang Allah yang diberikan khusus ketika nanti di akhirat, yaitu kepada orang-orang atau makhluk Allah yang beriman kepada Allah, khususnya orang-orang Islam dan orang-orang yang mau beriman kepada Allah. Hadis pertama, an Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Al-Khattab. An Amiril Mukminina diriwayataken saking Amiril Mukminin pimpinane pira-pira wong kang iman. Julukan Amiril Mukminin adalah julukan yang diberikan mulai zamannya Sayyidina Umar, menggantikan julukan Khalifatur Rasulillah. Dan kemudian julukan Amiril Mukminin ini berlaku sampai dinasti terakhir kepemimpinan kerajaan Islam, yaitu di Turki Utsmani. Amiril Mukminin, pimpinannya orang-orang yang beriman. Sebelum Sayyidina Umar, jabatan atau julukan bagi pemimpin tertinggi adalah Khalifatur Rasulillah, yaitu julukan yang diberikan kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Khalifah Abu Bakar maju menggantikan Rasulullah yang wafat, yang kundur menghadap Allah, dan kemudian orang-orang menjuluki beliau sebagai Khalifatur Rasulillah, pengganti Rasulullah, karena memang posisinya adalah menggantikan kedudukan Rasulullah untuk memimpin umat Islam. Kemudian setelah Abu Bakar wafat, kundur, maka posisinya digantikan oleh Sayyidina Umar. Sebelum ada julukan Amirul Mukminin, ada julukan Khalifati Rasulillah, penggantinya pengganti Rasulullah. Kemudian dirasa julukan itu terlalu berat bagi beliau karena beliau seakan-akan menggantikan dua orang yang sangat tinggi derajatnya, yaitu Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Umar merasa tidak pantas menggunakan redaksi Khalifatur Rasulillah, pengganti Rasulullah, seakan-akan jabatan beliau itu sebanding dengan Rasulullah. Maka beliau merasa cukup diri dengan bahasa Amiril Mukminin, orang-orang yang memimpin orang-orang Islam, orang-orang yang iman, pemimpinnya saja. Abi Hafsin rupane Abi Hafs kang dadi bapake Sayyidah Hafsah. Umar bin Al-Khattabi rupane Sayyidina Umar kang dadi putra lanange Khattab. Radhiya muga-muga paring ridha sapa Allah anhu sangking Umar. Qala dawuh sapa Umar bin Al-Khattab, sami'tu pireng sapa ingsun, pireng sapa kula Rasulullahi ing Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Salam muga-muga paring
tambahe rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah alaihi ing atase Rasulullah wasallama lan muga-muga paring keselamatan sapa Allah ing Rasulullah. Sami tu Rasulullah yaqulu hale ngucap sapa Rasulullah. Yaqulu hale ngucap sapa Rasulullah innamal a'malu binniyati. Innamal a'malu angin pestine pira-pira amal. Iku binniyati dadi sempurna kelawan pira-pira niat. Iku binniyati dadi sempurna kelawan pira-pira niat. Itu adalah makna yang difahami oleh madhab Hanafi. Jadi makna ai binniyati ai bikam ai innamal a'malu innama kamalul a'mali binniyati. Sesungguhnya kesempurnaan amal itu bergantung kepada niatnya. Jadi tidak adanya niat itu masih menjadikan amal itu sah karena hanya menambah kesempurnaan. Jadi sesempurnanya amal itu bisa tercapai dengan adanya niat. Itu versi yang dipahami oleh mazhab Hanafiyah. Maka mereka berpendapat bahwa niat itu tidak diperlukan dalam sebuah ibadah, dalam sebuah pekerjaan. Tiang makan, orang makan, ya sudah makan, nggak usah niat. Itu saja cukup. Ya, apakah ketika nanti makan itu kenyang? Ya kenyang. Niat atau tidak itu kan sama saja. Itu menurut Imam Abu Hanifah. Begitu pula sholat. Sholat ya sholat gitu saja. Nah, sholat ya sholat saja. Nggak usah niat nggak apa-apa. Apakah sah? Sah sholatnya. Tapi lebih sempurna lagi kalau ditambahi dengan niat. Sedangkan Imam Syafi'i berpendapat innama sihatul a'mali bin niyati. Iku bin niyati dadi sah kelawan pira-pira niat. Jadi sahnya sebuah amal itu bergantung kepada niatnya. Orang melakukan gerakan sholat, tapi kalau tidak niat maka itu belum dianggap sebagai sholat. Kenapa belum dianggap? Karena belum niat. Karena sahnya amal itu bergantung kepada niatnya. Ini yang dipahami oleh Imam Syafi'i dan pengikut-pengikutnya. Nah, ada dua versi pemaknaan innamal a'malu binniyat. Ada yang mengatakan sempurnanya amal itu dengan niat. Ada yang mengatakan sahnya amal itu bergantung kepada niat. Wa innama likulli imri'in lan angin pestine iku tetep kedue saben-saben awa-awaan. Wa inna malikul limri'in lan angin pestine iku tetep kedue saben-saben awa-awaan ma ana barang nawa kang niat sapa man ing ma nawa kang niat sapa imri'in ing ma di faman mongko utahi sapane wong iku kanat ana apa hijratuhu hijroe man barang siapa yang hijrahnya iku ilallahi maring Allah krana Allah wa rasulihi lan utusane Allah fa hijratuhu mongko utawi hijrahe man iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Waman utai sapane wong iku kanat ana apa hijratu hijrahe man iku li dunya krana arahe donya iku li dunya krana arahe donya yusibuha kang ngasilake sapa man ha ing dunya awi mraatin utawa wong wadon utawa hijrah krana wong wadon yang kihu kang nikahi sapa man ha ing imroah fa hijratuhu mongko utahi hijrah man iku ilama maring perkara hajaro kang hijrah sapa man ilaihi maring ma rawang riwayataken hu ing hadis sapa Imam al-Muhaddisaini imam lorone pira-pira wong kang ahli hadis rupane Abu Abdillah bapak Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim ibnil Mughirah ibnil Bardizbah al-Bukhari kang julukan Imam al-Bukhari
Wa Abul Husain lan Abu Husain Muslimu binul Hujjaji rupane Muslim bin Al-Hajjaj ibn Muslim kang dadi anake Muslim Al-Qushairi kang bangsa Qushairi An-Naisaburi kang bangsa Naisaburi. Yaitu hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nama lengkapnya Imam Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah Al-Bukhari. Sedangkan Imam Muslim nama lengkap beliau adalah Abu Husain Muslim bin Al-Hajjaj bin Muslim Al-Qushairi An-Naisaburi. Fi sahihaihima ing dalem kitab sahih lorone Bukhari wal Muslim. Allaidzaini kang huma utawi karone iku asahul kutubi luweh sahih-sahih pira-pira kitab. Al musannafati kang dikarang. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis ini secara singkat menjelaskan bahwa sahnya sebuah amal itu bergantung kepada niat. Barang siapa orang yang berhijrah dan sesungguhnya setiap orang itu akan dihitung sesuai dengan apa yang diniatinya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Orang akan diperhitungkan amalnya sesuai dengan apa yang dia niati. Kalau dia berniat hijrah untuk menuju ridha Allah dan Rasulullah, fa hijratu ilallah wa rasulih, maka hijrahnya akan mendapatkan pahala ganjaran, yaitu berada di samping Allah dan Rasulnya atau mendapatkan ridha Allah dan Rasulnya. Wa man kanat hijratu lidunya, barang siapa yang hijrahnya itu karena urusan dunia, yusibuha yang dia akan mencari. Jadi barang siapa yang hijrah dengan niatan untuk mencari dunia yang dihasilkan lewat hijrah tersebut, aw imra'atin yang kihuha, atau orang perempuan yang dia ingin nikahi, fa hijratuhu ila ma hajara ilaih, maka hijrahnya akan dihitung atau akan menghasilkan apa yang dia niati saja. Hadis ini secara singkat adalah menjelaskan bahwa amal itu bergantung kepada niat. Secara singkat, cerita yang melatar belakangi adalah ketika Nabi mau melakukan hijrah, kemudian ada satu orang yang berniat, ternyata dia itu berniat hijrah ke Madinah karena sebelumnya sudah ada sahabat perempuan yang melakukan hijrah. Kemudian ada orang laki-laki yang hijrah karena apa? Karena dia ingin menikahi perempuan yang sudah hijrah di awal tadi. Dia niatnya itu berangkat hijrah ke Madinah tidak murni lillahi ta'ala, tetapi karena ada satu alasan lain, yaitu dia ingin menikahi perempuan yang sudah terlanjur berangkat hijrah ke Madinah. Maka ketika Nabi mengetahui hal seperti itu, beliau mendahulukan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Banyak sekarang hal-hal yang seperti ini terjadi. Contohnya saja ada orang yang berangkat haji. Dia tahu kalau di saat di Mekah itu banyak orang Indonesia yang kangen dengan hal-hal yang ada di Indonesia. Kemudian dia berangkat haji dengan niatan apa? Dia membawa rokok yang dia niati umpama untuk dijual di sana dengan harga yang tinggi. Dengan niatan supaya apa? Supaya ongkos haji dia itu bisa tertutupi dari keuntungan jualan rokok. Itu berarti dia berangkat melakukan haji dengan niatan yang lain, yaitu berjualan rokok atau dengan niatan hijratuhu lidunya yusibuha, untuk mendapatkan keuntungan yang dihasilkan dari berangkatnya tadi. Nah, itu maka ibadah yang dilakukan tidak murni semata-mata karena Allah, dan itu tidak diperbolehkan. Harusnya apa? Harusnya setiap ibadah murni lillahi ta'ala. Faman kana hijratu ilallah wa rasulih fa hijratu ilallah wa rasulih. Barang siapa yang hijrahnya karena Allah dan karena utusan Allah, maka hijrahnya akan dihitung liridhaillah wa li syafaati
lillah, maka dia akan mendapatkan ridha Allah dan syafaat dari Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisus sani, al hadisu utawi hadis asani kang kaping pindho. An Umar radhiyallahu anhu aidon. An Umar diriwayataken saking sahabat Umar radhiyallahu anhu aidon halimale. Hadis kedua sama diriwayatkan oleh Sayyidina Umar. Qala dawuh sapa Umar, bainama ing dalem kapan-kapan wektu, ing dalem siji wektu nahnu utawi kita iku julusun pira-pira wong kang lungguh. Suatu saat kita sedang duduk di sekitar Rasulullah, berdekatan dengan Rasulullah. Berarti banyak sahabat ini yang duduk, banyak sahabat yang ketika itu duduk di sekitar inda Rasulillahi ing dalem sandinge Rasulullah. Inda Rasulillah ing dalam sanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dzata yaumin ing dalam siji dina, dzata yaumin ing dalam siji dina idumada tolaa ketingal muncul tolaa ketingal alaina ing atase kita sapa rajulun wong lanang sadidubaya disiabi kang banget putih kelambine, kang banget putih kelambine. Datanglah seorang laki-laki yang memakai baju yang sangat putih, mencorong putih. Sadidu sawadis sa'ri kang banget irenge rambute. Sadidu sawadis sa'ri kang banget irenge rambute. Rambutnya sangat hitam. Berarti saking apike rambut. Layuro ora tau ditingali. Layuro ora kena ditingali alaihi ing atase rajul apa asarus safari bekase perjalanan. Bekase perjalanan. Wala ya'rifu lan ora ngerti wala ya'rifu wala ya'rifu lan ora kenal hu ing rajul. Wala ya'rifu lan ora ngerti ora kenal hu ing rajul minna saking kita sapa ahadun wong siji. Di sekitar kami para sahabat tidak ada yang mengenal orang tersebut. Hatta jalasa sehingga lungguh sapa rajul ilan nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'asnada mongko nyandaraken utawa nempelaken sapa rajul rukbataihi ing dengkul lorone rajul. Rukbataihi ing dengkul lorone rajul ila rukbataihi tumeka maring dengkul lorone Rasulullah utawa Nabi. Ila rukbataihi maring dengkul lorone Rasulullah wa wadha alan deleh sapa rajul kafaihi ing epek-epek lorone rajul, delamaan tangan lorone rajul ala fakhidaihi ing atase pupu lorone Nabi. Kemudian laki-laki tersebut menempelkan lututnya atau silo nggih bahasane nek santri silo. Silo dengkul ketemu dengkul loro. Nempel. Kemudian laki-laki tersebut meletakkan tangannya di atas paha Rasulullah. Wa qala lan dawuh sapa rajul, "Ya Muhammadu he Nabi Muhammad, he Muhammad." Manggile pakai bahasa langsung Muhammad. Bicara wong biyen ngono, "He Muhammad, ahbir nyeritanono sapa panjenengan ni ing ingsun." Ahbir nyeritanono panjenengan ni ing ingsun anil islami saking Islam. Apa critanono aku apa islamiku? Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al islamu utawi Islam iku antas hada yen to nyekseni sapa sira Allah ilaha ing yen to ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallahu angin Gusti Allah wa anna Muhammadan lan sak temene Nabi Muhammad iku Rasulullah. Islam yang dimaksud adalah ketika kamu mau bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwa Muhammad, aku maksudnya Nabi, dan sesungguhnya Muhammad adalah Rasulullah. Yang kedua, watu keimalan yanto dijumenengaken. Watu keimalan yanto jumenengaken sapa sira ngoten.
wa tuqimalan yen to jumenengaken sapa sira as-sholata ing salat wa tiyalan yen to nekani sapa sira az-zakata ing zakat wa tasumalan yen to poso sapa sira ramadhana ing dalem ulan Ramadan wa tahujjalan yen to haji sapa sira al baita ing baitullah ini stata'ta lamun mampu sapa sira ilaihi maring tahujjal bait ilaihi maring tahujjal bait sabilan apane sabilan dalane qala mengko ngucap sapa rajul sadaqta bener sapa sira Muhammad sadaqta bener sapa panjenengan Muhammad bener Muhammad sing dimaksud Islam iku anta syahada alla ilaha illallah kamu bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah wa anna Muhammadan Rasulullah dan bahwa Muhammad adalah utusan Allah. Selain itu, jika kamu mau melaksanakan sholat, menunaikan zakat, berpuasa Ramadan dan berhaji ke Baitullah Mekah ketika kamu kuat dalam hal perjalanan atau uang saku biaya perjalanan fa'ajibna fa'ajibna mongko gawukaken mongko gawok fa'ajibna mongko gawok sapa kita fa'ajibna mongko gawok sapa kita min bundi dek wau lahu maring rajul fa'ajibna mongko gawok sapa kita lahu maring rajul kok iso maka kami semua yang berada di sekitar Rasulullah ini heran yas'alu takon sapa rajul hu ing nabi wa yusaddiqlan beneraken sapa rajul hu ing nabi piye ta wong iki kita kok tapi kok mari ngono dijawab bener nih berarti kan mestine wong iki roh wong takok-takok dhewe dibener-benerno dhewe kala mongko ngucap sapa mongko ngucap sapa rajul fa'ahbir mongko nyeritanono panjenengan ni ing ingsun anil imani saking iman kala dawuh sapa nabi antuk minayan to iman sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan pira-pira malaikati Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah wal yaumil akhir lan percaya ing dina akhir wa tu'minalan yen to iman sapa sira bil qadari kelawan pesten khairihi rupane baguse qadar wa syarrihi lan olone qadar qala mungko ngucap sapa rajul sadaqta bener sapa sira qala ngucap sapa rajul fa'ahbir mongko nyeritanono sapa sira sapa panjenengan ni ing ingsun anil ihsani saking ihsan apa saiki ihsan kala ngucap utawa dawuh sapa nabi antak buddha yen to nyembah sapa sira yen to ibadah sapa sira Allah ing Allah kaannaka kaya-kaya sak temene sira iku taro ningali sapa sira hu ing Allah. Bagaimana tentang ihsan? Ihsan adalah ketika kamu mau beribadah seakan-akan kamu itu melihat Allah. Seperti halnya ketika contoh kita menghadap kepada bupati atau gubernur atau bahkan presiden. Kemudian kita disuruh untuk menyanyikan lagu. Seberapa fokus kita ketika kita menyanyikan lagu dan dilihat oleh presiden. Sebegitu pula seharusnya sholat kita. Ketika kita mau melakukan sholat atau melakukan ibadah, seakan-akan Allah itu melihat kita. Ya memang melihat, tapi bayangkan di dalam hatimu kalau Allah itu melihatmu. Seberapa fokus seharusnya kamu melakukan ibadah. Seperti itulah yang dimaksud ihsan. Ka'annaka kaya-kaya sak temene sira iku taro ningali sapa sira hu ing Allah. Fa illam takun mongko lamun ora ana sapa sira iku taro ningali sapa sira hu ing Allah. Fa innahu mongko sak temene Allah iku yaraka ningali sapa Allah kang ing sira. Seandainya kamu tidak bisa membayangkan bahwa Allah melihatmu, bayangkan seandainya kamu itu menghadap kepada Allah. Kamu yang menghadap atau yang melihat Allah. Qala dawuh sapa
rajul fa ahbir mongko nyeritanono sapa sira ni ing ingsun anis saati saking dina kiamat. Anis saati saking dina kiamat. Kala dawuh sapa nabi mal mas'ulu anha bi a'lama minas sa'il. Mal mas'ulu anha bi a'lama minas sa'il. Kemudian ketika orang tersebut berkata kepada Nabi, kemudian setelah itu ceritakanlah kepadaku Muhammad tentang hari kiamat. Setelah Nabi menjawab tentang apa itu Islam, apa itu iman, kemudian apa itu ihsan, ternyata orang tersebut meneruskan pertanyaannya, apa yang kamu ketahui tentang hari kiamat? Nah, Nabi Muhammad ditanya tentang hari kiamat. Ternyata ujuk-ujuk ditanya tentang hari kiamat. Jawaban Nabi, mal mas'ulu anha bi'a'lama minasail. Mal mas'ulu ora ana utawi wong kang ditakoni. Mal mas'ulu ora ana utawi wong kang ditakoni. Ora ana utawi wong kang ditakoni anha saking saah iku bi'a'lama luweh ngerti. Iku bi'a'lama luweh ngerti minasa ili tinimbang sangking wong kang takon. Minasa ili tinimbang sangking wong kang takon. Orang yang ditanya tidak lebih tahu daripada orang yang bertanya. Ternyata Nabi tidak menjawab secara jelas, bahkan melempar lagi bahwa orang yang ditanya atau Nabi itu tidak lebih tahu dibandingkan orang yang bertanya tadi. Mal mas'ulu anha bi'a'lama minasail. Qala mongko ngucap sapa rajul fa'ahbir mongko nyeritanono sapa sira ni ing ingsun. Fa'ahbir mongko nyeritanono sapa panjenengan ni ing ingsun an amaratiha saking pira-pira tanda-tandane kiamat. Saking pira-pira tandane kiamat. Kemudian orang tersebut melanjutkan pertanyaannya, ketika kamu tidak mau menjawab, maka minimal ceritakanlah kepadaku tentang tanda-tanda kiamat. Kala mongko dawuh sapa nabi. Kala mongko dawuh sapa nabi, antalida yen to ngelairaken. Yen to ngelairaken sapa al amatu budak wadon. Sapa al amatu budak wadon robbataha ing tuane amat. Robbataha ing tuane amat. Ketika seorang budak perempuan sudah melahirkan tuannya sendiri. Tuannya sendiri. Wa antara lan yen to ningali sapa sira. Wa antara lan yen to ningali sapa sira al khufata ing khufat. Al khufata ing khufat. Apa iku wong khufat? Yaitu wong kang apa ngono ku jenenge. Al khufata ing wong kang apa ya kata pakai redaksi apa penake al khufata ing al khufata ing sebentar tak carikan bahasa sing penak. Apa bahasane ngene al khufata ing wong kang gak sandalan ngono ae gampang. Al khufata ing wong kang nyeker. Al urata kang udoh telanjang. Al urata kang telanjang. Al alata kang banget miskine. Al alata kang banget miskine. Al alata kang banget miskine kang fakir ru'a asai ri'a asai kang angon wedhus. Ri'a asai kang angon wedhus. Ya tatawaluna unggul-unggulan sapa al khufat. Unggul-unggulan sapa al khufat fil bunyani ing dalem
pira-pira gedung, fil bunyani ing dalam pira-pira gedung, yaitu ketika kamu telah melihat orang yang tidak memakai alas kaki, yang telanjang, yang sangat fakir, yang mengembalakan kambing, tetapi mereka berlomba-lomba dalam kemegahan sebuah gedung. Piye gambarnone? Enek wong gak gawe sandal, telanjang, sing fakir banget, sing penggaweane angon wedhus, tapi berlomba-lomba dalam kemegahan gedung atau bangunan. Sembuh bismillah, muga-muga gak tau menangi zaman iku. Sumantolako nuli pindah utawa buyaran sapa rajul. Sumantolako nuli buyaran sapa rajul. Fala falabistu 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 mongko meneng sapa Kanjeng Nabi malian ing dalem mangsa kang suwe. Falabistu mongko meneng sapa Kanjeng Nabi malian ing dalem mangsa kang suwe. Kala mongko dawuh sapa Nabi. Summa kala nuli dawuh sapa Nabi, ya Umaru he Umar, atadri ana to ngerti sapa sira. Atadri ana to ngerti sapa sira man iku sapa asailu utawi wong kang takon. Wahai Umar, tahukah kamu siapa orang tadi yang bertanya itu? Kultu matur sapa kula, Allahu utawi Allah wa rasuluhu lan utusane Allah iku aklamu luweh ngerti. Kala mongko dawuh sapa Nabi, fa innahu mongko sak temene man utawa rajul wong, fa innahu mongko sak temene rajul iku Jibrilu malaikat Jibril. Ata teko sapa Jibril kum ing sira. Ata teko sapa Jibril kum ing sira. Yu'allimu krana ngulang sapa Jibril kum ing sira kabeh. Yu'allimu hale ngulang sapa rajul sapa Jibril kum ing sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh. Dinakum ing agama sira kabeh. Tujuan malaikat Jibril datang menyerupai laki-laki yang sangat tampan dengan pakaian putih dan rambut yang sangat hitam, kemudian menanyakan perihal tentang Islam, iman, ihsan, dan hari kiamat, itu tidak lain adalah atakum yu'allimukum dinakum, untuk memberitahukan kepada sahabat Nabi tentang apa sih agama Islam itu. Jadi secara tidak langsung Nabi ditanya itu dengan tujuan apa? Supaya Sayyidina Umar dan sahabat yang lain itu mendengarkan penjelasan dari Nabi tentang apa sih itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan, dan apa tanda-tandanya kiamat yang akan datang. Rawa ngriwayataken hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Semoga kita tidak menjumpai tentang hari kiamat. Semoga kita tidak menjumpai tanda-tanda kiamat tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.